Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününi er birimizge hayırlı olmasını nasip eylesin. İnşallah yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Bugün hicriy 1445-nci senesiniñ Cumazel evel ayınıñ dörtüdir. Ve biz keçken vaazlarda başlağan mevzumıznı devam etemiz. Peyğamberimizniñ siyeri, Peyğamberimizniñ ayat yolu, tercime-i alı aqqında laf etemiz. Ve biz endi añlata-añlata hicretni keçtik ve endi musulmanlarnıñ Medinede yaşaması ve musulmanlarnıñ olarğa açılğan cenkke qarşı küreşmeleri aqqında laf etmege başlaycaqmız. Bu devirge Peyğamberimizniñ cenkleri dep aytıla. Çünki musulmanlar, elbet, köçüp keldiler Yasrib şeerine, Medine adını alğan şeerge. Amma eñ birinci Mekke müşrikleri olarnı raat qaldırmaycaq ediler. Öldürecek ediler Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni, amma qaçırdılar. Allah Teala bir mücize yarattı ve Peyğamberimizni tutıp olamadılar, öldürip olamadılar. Amma, elbette, istey ediler İslâm nurunı söndürmege, musulmanlarnı yoq etmege istey ediler. Buna köre de, elbette, baştan berli Peyğamberimiznen, musulmanlarnen Medinege kelip cenk etmege azırlana ediler. Asılında, o vaqıtları musulmanlarğa cenk etmek meselesinde Allahtan bir de bir qarar, bir de bir üküm kelmegen edi. Ona köre musulmanlar bilmey ediler. Ya bizim dinimizge köre biz ne yapacaqmız? Asıl mümkünmi cenk etmege bizge ya da mümkün degilmi? İşte o vaqıtları izin yoq edi. Ne vaqıtqace? Musulmanlarğa qarşı bir ordu çıqqanına qadar. Duşman keleyatqanına qadar o vaqıt izin yoq edi, amma ne vaqıt ki musulmanlarnı özlerini qorçalamağa kerek oldı, o vaqıt Allahu Teala cenk etmege, özlerini qorçalamağa izin bere, atta emir ete. Mında bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ açılğan cenkleri aqqında laf etmeden evel cihad aqqında aytmaq kerek. Cihad, arapça. Bu sözni bir çoq insan, şu cümleden musulmanlar, tar manada añlay. Tüşüneler ki, cihad, bu cenk etmek. Amma asılında cihad, bu sadece cenk etmek degildir. Cihad, onıñ arapça manası ğayret etmek, tırışmaq demektir. Ve cihad degenimizde Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek içün, dinni kötermek içün, din oğruna ğayret etmek demektir. Bir insan istemegeni alda turıp namaz qılsa, bu cihad sayılır. Bir insan başqa insanğa, musulman olsun ya da olmasın, yardım etse, bu da cihad sayılır. Çünki bularnıñ episi Allahnıñ emirlerine doğru kele. Vel-asıl, bir musulman Allah içün hayırlı bir şey yapmağa tırışsa, Allahnıñ emirlerini, Allahnıñ güzel köstergenlerini yapmağa tırışsa ve Allahnıñ yaman köstergeni günahlarnı toqtatmağa tırışsa, buna episine cihad dep aytıla. Atta biz bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem da cenklerniñ birisinde, onı inşallah ileride añlatırmız, Tebük seferine çıqqanda, şiddetli sıcaqta biñlernen kilometr yürdiler musulmanlar, pek ağır bir alda, duşmanları qat-qat ziyade edi, ne de olsa, duşmanları işte dağılıp ketti, Peyğamberimizniñ musulmanlar ögüne çıqmadı ve musulmanlar biz qazandıq degen böyle sevinçnen evlerine qaytayatqanda, Ağır böyle zorluqlar çekip, Peyğamberimiz, ve ayta ediler, biz büyük cihaddan qaytamız, böyle büyük bir iş becerdik dep ğururlanmağa başlağanda, Peyğamberimiz olarğa aytqan edi, siz ufaq cihaddan qaytasıñız, büyük cihadqa, büyük cihad ise öz nefsinen küreşmek, dedi o. Yani, sadece böyle cenk etmek, qılıçnen ya da bir silâhnen degil de, özüni yeñmek, öz nefsini, şeytannı yeñmek, mına bu eñ birinci, eñ büyük cihad, dey. dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Bunen beraber, ufaq degeni cihad, yani malınen ve canınen Allah yolunda cenk etmek, bunıñ alçaq bir şey olğanını tüşünmek iç bir vaqıt olmaz. Çünki er bir musulman fedakâr olmaq kerek, yani Allah içün, din içün, ümmet içün, musulmanlar içün, qorantamız içün insan bir şeyler yapmaq kerek, ğayret etmek kerek ki, savap qazansın. Ve ve Allah yolunda berilgen eñ büyük fedakârlıq, eñ büyük yapılğan iş, o da canını bermektir Allah yolunda. Meselâ, bizim müftimiz Noman Çelebicihan kibi. Bu, insanıñ derecesi böylece yükselir. Ve böyle insanlarğa şehit dep aytılır ve bularnıñ derecesi pek yüksek. Yani ufaq degenimiz alçaq manasında degil. Daa az olğan bir şey. Çünki nefsnen insan er daim küreşir. Bunı biz añlamaq kerekmiz, elbet. Ve cenk sözü kelgende ise, İslâm tarihında cihad sözünden daa ziyade ğazva, yani ğazve sözü qullana edi. Kim Allah yolunda cenk etmek içün çıqsa, olarğa ğazı dep ayta ediler. Ğazı. Ve oña köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ cihadını, yani cenklerini añlatqan kitaplarğa Meğazi ya da Ğazveler kitabı dep aytıla. Cihad ise bizim dinimizde onıñ manası daa da keñ, daa da büyüktir, añlağanımızday. Mucahid ise, mucahid, Allah içün tırışqan bir kimse demektir. Allah içün ğayret etken bir kimse demektir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Mekkedeki müşrikler ep azırlıq yapa ediler musulmanlarğa cenk açmaq içün. Bilesiñiz, o vaqıtlarda, hususan da böyle quraqlıq yerlerde, sahralarda bir ordunı keçirmek içün onı Teçhizatına baqmaq kerek edi. Yani, birinciden, onıñ silâhları, atları, develeri, aşaytları, suvları, er şey olmaq kerek. Yani, 1000 adamnı sahradan keçirecek olsañ, bayağı para ketkelek edi. Ve oña köre azırlıq kete edi. Müşrikler azırlana ediler cenkke. Ve atta Medinede yaşağan ve daa musulman olmağan müşrikler bar edi. Bu müşriklerniñ başında Abdullah bin Ubey degen bir şahıs bar edi. O, elbette, Peyğamberimizni, musulmanlarnı istemey edi, çünki müşrik edi. Qarşı edi musulmanlarğa, amma onıñ qavmi, Medine halqınıñ çoqusı musulman olğan edi. Amma o qarşı çıqa edi. Ve Mekkeli müşrikler oña yollay ediler haber, degen ediler, Ya Muhammedni öldüriñiz, ya da onı Medineden, Yasribten quvıñız, ya da biz cenknen kelecekmiz, degen edi, degenler edi, haber yollağan ediler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemden bundan haberi bar edi ebet. Ona köre bile ediler ki, bir azırlıqlar kete. Ona köre Peyğamberimiz keşşaf olğan, yani razvedkağa çıqqan insanlarnı yollay edi ki, ona haber kele edi. Atta biz bilemiz, Peyğamberimizniñ emcesi Hazreti Abbas, Allah ondan razı olsun, o vaqıtları o musulman olğanını belli etmey edi. Sanki müşrik dayın areket ete edi, amma Peyğamberimizge mektüp yaza edi olıp keçkenler aqqında Mekkede. İşte, bunen beraber, böyle bir haber bermeknen beraber, müşrikler, mekkeliler, Qureyş qabilesi, olar aqınlar teşkil ete ediler. Musulmanlarğa, yani bir, bir qaç, meselâ, on, on beş, yigirmi, 50 adam çıqa ediler, silâhlı insanlar, kele ediler ve musulmanlarnıñ sürülerini basa ediler. Yani ne tapsalar, alıp kete ediler. Böyle bir areket raatsız ede ediler musulmanlarnı ve oña köre de, elbet, Belli edi ki, bu iş böylece bitmeycek. Yani bir cenk çıqacaq yaqında, azırlıq kete edi. Ve musulmanlar da buna elbette ki, bir azırlıq maiyetinde bir şey yapmağa mecbur ediler. Aytqanımız kibi, cenk yapmaq içün para kerek, er vaqıt kerek edi ve çoq para kerek. Silâh almaq, atlarnı almaq, develerni almaq, aşaytlarnı temin etmek ve saire, episi içün para kerek. Ve Mekkeli müşrikler ne yaptılar? Keliñiz, bu paralarnı musulmanlar. köçip kettiler, hicret ettiler, olarnıñ evlerini, barqlarını, er şeyini satayıq, o paralarnen ordu azırlayıq, dediler. Ve başladılar azırlıq yapmağa. Mümkün olğan er şeyni sattılar. Bunen beraber evlerinde musulmanlarnıñ er şeyini qaldırğan ediler musulmanlar. O qaldırğan şeylerinden olğan er şeyni topladılar, savut, saba, halılar, bilmeyim başqa türlü-türlü şeylerni topladılar. Bir kervan teşkil ettiler ve o kervannı yolladılar Suriyağa, Şam topraqları dep aytıla edi er vaqıt, şimdi Suriya dep aytıla, Suriya, Filistin topraqlarını o yerge yolladılar, onı satıp, o paralarnen silâh alacaq ediler, qılıç, mızraq, oq ve saire alıp qaytacaq ediler ve böylece büyük bir ordu azırlaycaq ediler. Ve işte musulmanlarnıñ bundan haberi oldı, Peyğamberimizniñ haberi oldı. Amma cenk etmek mümkünmi, ne yapayıq böyle alda? dep er kesniñ başında bir sual bar edi. Çünki bundan evel musulmanlar ancaq dinge yahşılıqnen çağıra ediler. Yani dinge er vaqıt yahşılıqnen çağırırlar. Çünki bir insannı zornen musulman yapıp olamazsıñ, ya da hristian, ya da başqa din. İnsan özü inansa, musulman olur ya da başqa dinni saylar. Nege inanğan olsa, ona köredir, elbet. Ve musulmanlar er daim yahşılıqnen davrana ediler, insanlarnı davet ete ediler, yani bir cenk etken adetleri yoq edi musulmanlarnıñ. Ve ne yapayıq endi? Bundan soñra, yani al bu yerge kelgence, cenk olacağı belli olğandan soñ, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde cenk etmege, musulmanlarnı özlerini qorçalamağa izin bere. Meselâ, Hac suresiniñ 39-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Uzina lillezine yuqatilune bi ennehum zulimu ve innallaha ala nasrihim leqadir. Sadakallahu rabbunel a'la. Özlerine qarşı cenk açılğan musulmanlarğa olar zulumğa oğrağanları sebebinden cenkke izin berildi. Allahu Teala cenk etmege izin bere. Ne içün? Çünki olarğa cenk açıla. Bu sebepten. Yoqsa barıñız qan aqıtıñız, er kesni dinge kirsetiniz degen manada degil. Musulmanlar Allah içün cenk eter. Bir, bir şeylerni qazanmaq, topraqlar menim olsun ya da altın olsun ve saire, bunıñ içün degil. Dinge zulum olsa, dinge qarşılıq, dinge yol açmaq içün, Allahnıñ doğru dinini insanlar arasında yaymaq içün, bir de adaletni temin etmek içün musulmanlar cenk eter. Bu da cihadnıñ bir qısımıdır, aytqanımız kibi. Bundan ğayrı, Yüce Rabbimiz Baqara suresiniñ 190-ncı ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve qatilu fi sebilillah ellezine yuqatilunekum ve la ta'tedu innallaha la yuhibbul mu'tedin. Ve siz, ey musulmanlar, Allahnıñ yolunda cenk etiñiz. Kimlernen? Siznen beraber cenk etken kimselernen. Sizge cenk ile kelgen kimselernen siz de cenk etiñiz, dey Allahu Teala. Özleriñizni qorçalañız, öz degerleriñizni, qorantalarıñıznı, mallarıñıznı qorçalañız, dey. Ve lâ ta'tedu, amma adden aşmañız, dey Allahu Teala. Adden ziyade şeyler yapmañız, dey. İnnallaha lâ yuhibbul mu'tedin, Şübesiz Alla adden aşqanlarnı, kerek olğandan ziyadesini yapqan, cinayet yapqan kimselerni sevmey. Bunı Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, güzel hadislerinde açıqladı. Musulmanlar cenkke çıqqanda, eger büyük ihtiyac olmasa, ekinlerni, tereklerni yaqmaylar, taptamaylar. İnsanlarnı, asker olmağan kimselerni, silâhsız kimselerni asıl da öldürmeyler ve olarnı qul yapmaylar. Meselâ, başqa yamanlıq şeyler yapmaylar. Meselâ, zina kibi areketler asıl da musulmanlar içün tüşünülecek bir şey degil. Yani, bir ordu, bir yerge musulman ordusı kelse, er şey yapması mümkün, ebet, amma Allahtan qorqqanları içün adden aşmaylar, çünki Allahnıñ böyle bir emiri bar. Asker olmağan, olarnen cenk etmegen kimselernen cenk etmez ve öldürmezler olarnı. Bunı da biz bilmek kerekmiz böylece, sayğılı cemaat-ı müslimin. Devamında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle bir kervan çıqqanını ögrengenden soñ, elbette, onı toqtatmaq içün yolğa çıqmaq kerek edi. Çünki olarğa qarşı olarnıñ, musulmanlarnıñ şeylerini satıp, Musulmanlarnıñ şeylerini satqandan soñ o paralarnen silâh alıp, ordunen kelecek ediler musulmanlarnıñ üstüne. Ve oña köre Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarnı topladı ve o kervannı toqtatmaq içün yolğa çıqtı. Yani musulmanlarnıñ episini bile yanına almadı, çoqusını musulmanlarnı aldı. Bu hicriy ekinci sene, Peyğamberimiz köçkenden soñ eki yıl daa keçmedi, ekinci senesi, yani ekinci sene olıp keçken şey. Milâdiy, bilgen tarihımızğa köre, 624-nci sene Peyğamberimiz ve 313 kişi olaraq, musulmanlar, yani 313 kişi olaraq yolğa çıqalar, o kervannı toqtatıp, onı, öz mallarını qaytarmaq içün. Müşrikler de bunı eşiteler, bundan haberleri ola. Birinciden, o kervan endi Suriya taraflarına ketti, er şeyni satıp qayta edi. Ve müşrikler bunı bilgenden soñ, bu kervannıñ başında turğan Ebu Sufyanğa haber yollaylar. Ebu Sufyan yolunı aylandırıp, başqa taraftan kete. Yani musulmanlar o kervanğa yetip olamaylar. Mekkedeki müşrikler ise Peyğamberimizge qarşı çıqmaq içün aman nasıl ordu toplap olsalar onı toplaylar da Peyğamberimizge qarşı çıqalar. 1000 kişi dep aytıla, 950 kişi dep qayd etile. O orduda müşriklerniñ sayısı 950 ya da 1000 kişi olaraq qayd etile. Demek ki, bu müşrikler, çünki anda daa ziyade böyle zengin kimseler olğanı içün, cengâver kimseler olğanı içün, anda musulmanlarğa baqqanda olar daa da teçhizatlı edi, em daa çoq edi, musulmanlarğa köre üç kere ziyade ediler, üç kere daa da ziyade, böyle aytayıq. Qat-qat musulmanlardan ziyade ve musulmanlarğa baqqanda daa da teçhizatlı edi. Yani olarnıñ develeri, atları, silâhları bar edi, zırhları bar edi, miğferleri, başına kiyilgen er şey bar edi. Demek ki, böyle donanımlı, silâhları yerinde olğan, atları yerinde olğan, er şey olğan böyle bir ordu çıqarğanlar Qureyş qabilesi müşrikler. Musulmanlar ise, olarda o qadar şey yoq edi. Çünki o qadar da paraları ve şeyleri, azırlıqları yoq edi. O qadar ayvan yoq edi, deve yoq edi, işte, atları yoq edi. Atta bilgenimiz kibi, bir qaç deve, bir qaç at bar edi bu 300 kişige, episine olıp. Ve silâhları da oña köre az edi. Qılıçları belki de bar edi, başqa böyle ufaq-tefek başqa silâhları olsa da, zırhları, meselâ, tekmil degil edi. Ve oña köre, elbette, musulmanlar böyle daa da zayıf alda ediler, baqacaq olsa. Elbette, ruhları daa da köterinki edi, çünki olar Allah olarğa yardım eteceginden emin ediler, Allah yolunda ediler olar. Olarnen beraber Allahnıñ peyğamberi bar edi. Amma müşrikler de biz mıtlaq yeñecekmiz degen fikirnen çıqqan ediler, çünki bile ediler ki, olar Qat-qat ziyadeler, azırlıqları tamam, olarnıñ arasında eñ meşhur aytuvlı batırlar, yigitler bar. Biz bu cenkni yeñecekmiz degen fikirnen ortağa çıqalar. İşte, Peyğamberimiz ve musulmanlar cenk etmek içün çıqmağan ediler aslında. Kervannı toqtatmaq içün çıqqan ediler, amma Yolda olğanda ögrendiler ki, qarşılarına büyük bir müşrik ordusı çıqa. Ne yapayıq degende, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem adeti üzre bir muşavere, bir keñeş topladı ve aqıl tanışmağa başladı. Kim ne ayta, ne yapayıq, siziñ fikirniz ne? dep soradı. Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, musulmanlarnıñ işi aralarında aqıl tanışmaq. Oña köre Peyğamberimizniñ usulı da bu edi. Ve bütün sahabeler az olğanlarına, silâhları az olğanlarına baqmadan, sayısı ve silâhı azdır musulmanlar, amma buna baqmadan sahabeler dediler ki, qarşı çıqayıq, cenk eteyik, biz olardan qorqmaymız dediler. İnana ediler ki, Allahu Teala olarğa yardım eter. Ve azır ediler canlarını bermege Allah yolunda. İşte, Peyğamberimiz o vaqıt Medinege yaqın olğan, çünki olar uzaq böyle ketmediler Medineden, Medinege yaqın olğan Bedr, Bedr degen bir yerge keleler ve o yerde işte suv menbaları bar, quyular bar ve bazı quyularnıñ yanında turalar, qalğan quyularnı ise qapatalar, duşman ondan faydalanıp olmasın dep. Böyle bir şey yaptılar ki, yorğun olsun, suvsuz olsun duşman. Ve duşmanlar da keleyatqanda köreler ki, endi musulmanlar azır olarnı bekley, cenk etmege azırlar. Olar da keleler, tizileler ve endi cenk başlaycaq. Ezan oqulamı, sayğılı cemaat? Yahşı eşitilmey. Aysa, sayğılı cemaat, bu birinci cenkte, müşriklernen, musulmanlarnen olğan cenkte birinci uruşnıñ Nasıl olıp keçkenini biz, inşallah, kelecek vaazlarımızda añlatırmız, neticeleri ne olğanını aytarmız. Şimdi ise Yüce Rabbimiz er birimizge Peyğamberimizniñ ayatından, Peyğamberimizniñ ahlâqından, onıñ ikmetinden ibretler almaq ve musulmanca yaşamaq nasip eylesin. Amin.